Me llamo Sergio. Soy Carlos. Soy Rocío. Soy Hugo. Soy Rocío. Me llamo Álvaro. Estoy aprendiendo a leer. Estoy en un centro ocupacional. Estoy trabajando. Voy a ser madre y tengo epilepsia. Soy deportista y tengo epilepsia. Y tengo epilepsia. Tengo epilepsia. Y tengo epilepsia. Y tengo epilepsia. Yo soy Vicente del Bosque y hago visible la epilepsia.